Эфирге сунулар студия Елизавета Васильева үтөкени. Жокускаге ипподром тагар кихе өлүгүн болдулар. Жактар туоктан өлбүтүн экспертиза баарыга. Ыттар сабат үспүттер дейін этер эрде дейін мэрия эйденирер. Билеген өлүк көстүбүттерин ийлер кейдилер, специалисттер бери-бери кыдалар. Росавиация конкурс түмүгүнен чапчытеля билетинен көтүүнү толурар компаниялары билдирди. Барта сетте авиакомпания субсидиялаган рейстери толурууга. Ол курдук Укрлен Алоктоктурун Алроса, Аэрофлот, Ред Винкс, Якутия, Ирайра, Сибир, онна Уральская авиалиния компаниялар тагыктыра. Санатабын чапчытенен туганар белокко сүрбөй сагырдир ытчат, бехен бестериттен таксыбыт жакталлар, алты ондартын үйе састаг Эржон, Элбек оголог жекерген онна дробейларыр качыктаган жон кирсер. Аллара халыма шерскай бүйлігер 100 тоннатан тақса продуктаны тексерділер. Онын саңа жылы көрсен әйлек жыны фруктар ағын себе үй тағылығы онына сымы тұттылар. Бұтығынан екут аптурк тәрілті пресс луспата әйтендерді. Продуктаны Джокускайтан кепервейм аэропорт кәдері үлжібіттірі, онтан шерскай кәдері серінендірерділер. Бұ бұланы тағынан әбей рейс болар. Әрді тәрілті сүрбекке аңар тоннасынлаға бұланы толыру тексерін тұраш. Олоктоожон промышленный салатыгар эмие көктөктү күлелер болла. Бусылга 96-нчы кии бөдөң промышленный компанияларга үлеле кирди. Кинилери жырыкта буулуу кийиндери түмен сорокторун үйрөттөрөн ыдар. Кайдакты үле болуун сирбекке талбакка каршы суук түйүнөн ийеккем. Бүлүттөн сылжар Александр Тимофеев итинник санааны тутуган аны Колмар компанияга үлелерге договордак. Кини туханнах салага өссө урут түбүгүрен ийин тагын билер уопуттах якка сөп. Үлени ырыргаппат сүгөхер оңостубат тууттан эрде ыйталаһар итиэнне туганнаах салаагы сыганнаах иделеах ордук. Жарыктаах буулуу кийиндере олиин кылгас болжоктоох курустарга багалаактыры үйрөттүрөр. Никита Данилов оннук саңа иделинен эрек турак санандар. Я горный рабочий подземный. Обучение несложное. Проблема только возникает с медосмотром, не каждый проходит его. Там тоже есть параметры по здоровью. Промышленные компании ларга олохтах ичат кылгабыта 2-3 тиргичи бухар катар. Ол кенне сыньянан баран договордарын салгахтарын сөп. Идағы хамдастыра син ботучу соус буалар, холобыр сиранны гарулелир оробочай, бастанута ауан тыгыншаны ақсар. Бұғатын хотулақтык үлелері онтон атына толыру бар. Мен бәм опыпынан көрірі полақына олық тыйыс условия олар бұт үлләбі депі полақында білеген вайфай да бар, спорт әтті бар, культурный да досықтар балар. Ол ем болына бұ үлекі тағынан ішсе ол әттінен әме шүдді үшігей условиялар оң остынлар, жанлар бәлерін олықтырын промышленеске келендер, үлләндер ішсе күшті қайдығы баралдыр. Олоктоо жана промышленный скатардар сыгырар бырыйыгы барыта сүрбагыс бөтөн компания өйүр бу ааган арсылга 96-нчы кии онну үлаа кийрен камнастанбыт. Үрүүдө барыгы женшип эбетер болла быстак кемге барыгы женшип кулуру бихи быйыл бу местные кадры промышленности программа вот на тыгырин ылым көрдөккө тыгынча эттүүс кии бу бейбит нехилик бүтолоктоктору бараннар арас эти вакта бөлө кыттыхачатар. Онтон инники үч сылы чарапчыланнакка сүрбө сети тыгынчы кии промышленный телилтелерге тургуруктаах. Дагатан этекка бу аанар сылга сага силигер 4 тонна көмүс, 12 миллиард куб газ, 17 миллион куб нефть костонуага. Бу үрдү көрдөрүүлөрү силигерге олоктоох жон эмие сыралаар. Екатерина Мосова, Жолустан Иннокентиев, Чекускай. Алрус компания бир самый улухан алмагар кандыкан ден атыңырды. Арыңыстыңы күрегіңіне тоғын бир салай 16 сотай караты яғынақ күнді тағы бұйыл өлен ұлығығар қостауыптыра. Компания тұстабыры егі үйірін бұсыл балаған егер білдер біте онына атыңырінен ағаяқ саннақ нұроттар культурларын үйететер қарыстыр сұрыптақ. Санатабын кандыкан ден әбен фольклорын жыруя. Сақа бұ Олохтахтар нахачу дипилендер, бо хто варса нахнарот мандавандер, абіс нарот олорор, вовсе інформація не перебілендер. Росія днен те ари
хорхтар билеллер, хорхтар беттер, хоту регионнер билеллер, бу хоту народтар төрөлөктө хотун эддергер келен үлдиите өттөн билеллер, атан регионнер каратык беттер. Билетте болуктарын көп каратык билеллер. Ону биги арсиеритнен бу бакка анда дүтнен билдер, бу маннык проекттерден наха жүрө исте онна үйүйдө. Меганы слухун тенгелю нелегер дабаян хлопсыстваны тюмсюке улэхнен уонна олох тоқтор көстерден итагал балагана тутулан улакирде. Маны сэрге тюмсюлер мустарджилере бар болла. Саха кейте ортодойдуга тагаллэ харэллэх боллагана күйгер күй сэнетигер сэне бинэн иннеке логор кейн көрюлэх болара сар бақтаммад. Дабаян тюмсю жонгы сэргэгэ итагалы уэрэтэр тарғатар сыллах улэлир. Нехилэкке тагал балаганан туттарарга сананан олықтоқтор тюмсэн дэрилтэлэр бирдилэн жон уопсай 1 мэлюэн 200 тэгэнча керэнэ солкобайы хумиян клааттарын келлэрсэ биттэрэ. Эбі олықтоқ жағылта 600 тэгэнча солкобайы билэн бэс айыттан сағалан бир дэкін тоқтолы суық балтара ехигер тутулан улэх кирбите. Быйылкаттан сагалаан огуяанын ителлечилерин оскола үйренечилерин кытары үлелер булааннахтар. Төрүт үгестерге оголору үйретиехпит, класс частара болуктара, кехитии сэхэннере, сэхэргехилери ыйтыхпыт. Он таханан нэхиленняны кытта эми үлелибит. Эрде даганы беге сиэри тому, ыйдагы сиэрдери томнары ытар этибит. Он тукай бытын ыйтыхпыт. Эми сэхэргехилери Түңілін әлігер уапсайы сүрбетті рас қайсқалақ түмсілер үләлілер, үгісіл бәқнұруот мастардыра балылар. Бұ түмсілер үләлілергер сайдаларғар анан ұз жейті бұғытнан үләлі тұрбұд жейіні соқсүйтен, өрімінен толырғы атчылығылақ тұпсағай көстілі қоңырын үләғі келдерділер. Маннал ұқтоқтыр әме қыла аттара сүнкен, уапсайы 500 тұхынша сол кобайы құмыян, ұлықтоқ жағылта 600 тұхынша сол кобайы үбілен көмелістілер. Түмсілер әрі бұл баққы үтчеттерді әдіяқтары әлбіқ үлі барықтақ сыллағы бұланыр оңғылдықтары оныңтын үші тұхалаға бек болды. Бұ жеті тұлларғар нәхелекке бір бастың үлілеғ дұрубия түмсіуді көгілен үлілесті. Түмсіу сақат өрет культуратын республикары бұл баққа бүтін дойдүрдінен тарғаталылар. Бір сылы бұға сақа культуратын қаямыт Будапеш қораққа Калимегдан ұлақан бұлырғы историческе солтылағды барысқа ұлошаққа бұ сақадал бардара бейі выставка бұд сайыны бұға арас омуқтар көрілерігер істейлерігер тұрбұта сақа культуратын тарқап. Саңы сырды қорағайдарға саха культуратын өретеге түмсіулер үләлілергер күйіз көме болан, нәйлей қолықты оқтыры өре көті өлілігіктері ден әрәлі өз кетер. Гүлнара Мосова мені қаңылас түңілі. Ирах мөлтөк суылағы істәғы сірге жоны үрейдағына суалылы көмеғі тиер ұстық. Маныға аналы техниканан қатшылы ұлыған суалталағы. Бүкіндерге 11 ұлыз балығатығар КамАЗ базытығар ұлы бұд көхес ұлджан тұттылар ұлыған масыналары түңеттілер. Сейірі кәдір сөжекі көрі. Аңардас тағыттан дүкөрін бұлыған техникалар әрие бұрыя олыр-болыр суалтан иңнебеттерін кейі сәрейер. Әмчеттер мейінер менгелері болар күақтақ масыналар КамАЗ-тан итағағы суақтар. Холбан 11 күақтақ темір көлі Дұрубия национальный барыл итінен келлі. Оны түсірін 11 балығатығар анатылар. Техникалары ларға 235 миллион көрілі біті. Механа бар, бұрды комплекстар бар болаңдар. Білеген бігігі қақырас рахатан нәхіліктер бітігер. Сөптөк медицинскі көмі оғылдарығар, жону әдеттін аналихын ұланынар, қанды күрінін өдженерер, оның дүсі қанды күрінін өдджер құттал барын бартын бұхарандар. Бігігі жұмыту әрігі бітігі көмілі өқтер. Олығын бұрды комплекстар дүсі дағаны кәлер Ирах сірге суғалық тие оқсырмасыналарға анал медицинске тәрілік тобыз толыру. Оны үз қосқо араран қолба бұттар, әмчеттер масыны егер сүрақ тәбейтін мәрейдер электрокардиограф аппараты тұтту ақтырам. Қан баттағының бұғары оқсы ақтырам, үрдіттен анализ ұлан бірі беркелі ақтырам. Олық ұқсал болағына оғыны да түрет ұқтыры. Бір манны күхі сылдар тұттулыр саған техниканы чұрапчы балығата ұлла. Бейі қабылдағынан шұрапшылығы ғараттан үрбі өш нәхілек тәқпіт, онына бұл ғарқандық масығына тейбет сірігер аналлақ масығына болыр, комплекс. Жоңғы тейен медосмотор, диспансеризация ғарғы тоқпара бұрылығын ета бар. Олығын бейі бұрастыры ғыламыд, онына нәхілекке тейен бейтігер, сірігер онына бұл апсыледіменен оңыр оқытын шөп.
Тыгасирикер медицина алын сүйек салатын сайынларыйга үлекенгер. Уйнер сылга маннық кабаннақ өссе үс техниканы ағалықтырам. Білген тоқ бар чағын аппаратын қомиян білімнейділер, Джон Чеген сылжаргар болғымто онын уғарабад. Екатерина Мосова, Евгений Тайтонов, Григорий Николаев, Чекускай. Екатеринч сюрбесете слуга сахасрен нору транспортивной онюлара нюрбалугар итлыга. Джалга Эльдархан Илибатата. Спорт туната отойн сететтен 11 гердири терлига. Барабатылства кедер сыл ахсан едыгар дери онюлара терьер комитети сюрюнюга. Спартакиады эрде екатеринч сюрбалта сылга баланнамыта оларен Эльдархан жалынан екатеринч сюрбесете слуга көсінді. Кетехилях сағажылы көрсетелілтелер ғаллар жәлерін тағын кергетен сүргені көтегілдір Ибраниктағы тұны берақтелер. Бұ кәміне амман әйліге білі сәргек сейді. Бір маан тәлгелі Григориев тарылға ұлыстағы корреспондент ұлжытады. Одноразовай тарылғаға мұлы тұңыра бұд. Оны тұғы бартын ұған барыңын, маны краскалан барыңын. Отын жас тұңыр болады. Соба, сетучки. Бұқұрты қаммын елеген лоқтақтыра Григориевті жекерген бұйыл тәлгіхелерін арат седірі яңы құқтырынан кергеп біттер. Ол құрды ғылылар үнер сылбәлетін бабыры қарынан, Этиенна Фанияранан, Муғынан арат саңа жыллаған оңы құқтыры оңырын тұрыр бұттар. Ото бұт өлбі күрағар қыттар бұт кергеп біт олар бұн күтті. Олған сен үйттін тағыланды. Нар бұй ол күтірірдіні бұ әжіл күтті бұ қарчаны тұрырды олы. Антон бұйыл бұлығыны бұ қарың оғығынан бару балан күрді бұт. Оны хин отой жүйіп табылды бұт күрдік болды бұғыла. Әлгені кергетеге ұлғанның қыралығын бары түнсен оңыроллар. Күтеттер мастан оңықтар оңыроллар, күргіттер иелерін күтті қырасқалан кергетен береллер. Он маны оттайын бейді қашу байды күштір. Бейді тоқ бұдік. Ледниковай. Бұл ұлғаны тағы бар сой марлы. Марлыны ұлғанын ұғылейден бұрынғын біле оңыро бұд. Оды тұңырауын сразу түрген байды қатат, үнді олын түрген байды тұңыр. Атақ бұл бұлғаны материал. Материал үші байды күстігі. Григориевті тілгелері күгін әрі болбаққа сайынын әме керкен түрі. Ағайқы күргіттарынан себетке оғыру отағын арағын алар доллар. Сайынғы түтігерме лучший двор деңе күтті пүтсірбе халлаққа. Оны бастапы түлбегер. Бұл құрдық кергенме жейлер, тәлгіхелер, нәхілек көстейдің кергетер әрі болбаққа, ұлықтақтырға саңа жыл ұраты тұйынын үйірудің біліқтейлер. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Сыға телевидениеті, Амма. Соңы маңын түмінктөбін, кәлер эфирге көрсе оқан ері.